Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, Kyai Haji Sirajuddin Zain. Ajunan sè molja Kyai Haji Misbahul Munir Siraj. Ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Lutfi Bahri. Ajunan sè molja Kyai Haji Mansuri. Ajunan sè molja Kyai Haji Saiful Masyhuri. Ajunan sè molja Kyai Taufiqur Rahman. Ajunan sè molja Kyai Agus Baihaqi, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dzukhran lana wa lil ummah. Sè molja Bapak Kapala Dhisa Lembung Bara'. Sè molja segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haul Bhuju' Semakam Lèbâr bân Bhuju' Saman. Sè molja sadhâjâ simpatisan, sadhâjâ undangan, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah wa as'adakumullah. Pertama-tama, ngèrèng abdhina sareng ajunan sadhâjâ jhâ' bu-ambu nambâi rasa sokkor ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Semata-mata karna abâ' ta' bu-ambu sè èparèngè nè'mat. Jhughânan pangarep dhâri sokkor ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto èpasalamet dhâri sadhâjâna mara bahaya, dhâri sadhâjâna bulâi-bulâi musibah-musibah. Walaupun kodhu tèbâ ka abâ' sè musibah, malar moghâ èparèngana dhâmmang bân malar moghâ èberri'na jhâlân kalowar. Aponapa? Ma' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan patot mabânnya' rasa sokkor, karna kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè hadir malem mangkèn ka'dinto. Ka'dinto para rabu adalah manusia lemah yang tidak punya apa-apa, sè ta' andi' kahanan sama sekali yang kita miliki, karena semua adalah titipan. Karena sadhâjâna tètèpan, kodhu amator sakalangkong dâ' ka sè nètèp, èngghi ka'dinto ajunanèpon Allah, Sang Pemilik abadi, Sang Pemilik, benar-benar pemilik. Mènabi kaulâ ajunan namong èparèngè ngènjhâm. Samoghâ Kalabân abâ' sadar kadhi ka'dinto, nè'mat sè bâdâ ètambâi, ètambâi, ètambâi. Berarti orèng sè lebur asokkor, ka'dinto bhâkal ètambâi nè'matta, sè nomer duwâ' bhâkal èpajhâu dâri musibana. Malar moghâ ka'dinto èkaollèya kaulâ ajunan. Sampè' ka'dinto, dâri jaminanna Ghustè Allah, orèng sè asokkor ka'dinto bhâkal èpasalamet dâri musibah. Sampè' ngangghuy kalimat istifham. "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Bâ' ghi' èadzâbbhâ bâ'ân kabbhi bân Allah, padahal bâ'ân la iman bân asokkor. Masya Allah. Dhâddhi artèna apa? Orèng sè lebur asokkor, orèng sè tettep ka imanna kaulâ bân ajunan ka'dinto nojjhâr dâ' ka ajunanèpon Allah, salamet. Kong-langkong è zaman samangkènan. Sè mangkèn ka'dinto musibah è ta' totta'. Arè mangkèn ka'dinto, orèng-orèng sè bâdâ è pèngghirra tasè', è daerah luar kita, luar Jawa, ka'dinto sedang siaga satu. Ghellâ' ka'dinto, tsunami ampon dâpa' ka Jepang, ka Rusia, dan juga pinggiran-pinggiran Indonesia, ca'èpon. Ka'dinto, olatè neng berita. Ka'dinto mangkèn ka'dinto tegang. Tegang. Kaulâ ajunan salamet. Kaulâ ajunan sampè' mangkèn ghi' tadâ' kabhâr ponapa. Mandhâr terros salamet. Kenapa? Karena kaulâ ajunan lebur asokkor ngapa nèka? Orèng asokkor ka'dinto, tandhâna kodhu pabâli ka Allah. Agak mangkèn, tandhâna èpabâli ka Allah. Karena dhimèn kan carètana Ghustè Kanjeng Nabi sè ètegghur sareng Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, ajunan ma' pas sampè' asolat maksa'aghi samalem bhenteng, Nabi. Padahal ajunan ampon èsapora kasala'an sè talèbât bân sè bhâkal dâteng. "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambik wa ma ta'akhkhar?" Ternyata jawabanna Nabi sèttong, "Afala akunu abdan syakura?" Napa kaulâ ta' terro dhâddhi kabulâna Allah sè asokkor? Berarti sokkor ka'dinto bâburu ka ibadah. Enga' malem mangkèn sokkor bâburu ka ibadah. Kalabân ngampong brand. Ngampong brand mangkèn, ngampong merek. Merek apa sèra? Merek bhuju'. Nèka kan, merek bhuju' nèka. Ngampong brand. Dhâddhi ngampong merek bhuju', tapè hakèkatta abâ' terro ibada'a lèbât pangajiân. Abâ' terro ibada'a lèbât pol-kompol kabhâghusân. Abâ' terro ibada'a lèbât atè ma'lè cellep sèngghâ akompol neng è majlis zikir. Kadhi malem arè mangkèn. Mandhâr ètarèma'a. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, mon bâdâ orèng pas adhâbu bahwa orèng matè ka'dinto pas pegghâ' cè' pegghâ'na. Nèka lopot. Sè pegghâ' ka'dinto amalla. Sè ulang, sè pegghâ' ka'dinto amalla. Lakona dhibi' ghuru pegghâ', engko' amalu. Tapè mènabi dâri lowar, dâri sè odi', ghuru nyaman intifa'ul amal. Dhâddhi bisa ngambil manfaat dâri amal orèng sè odi' dâ' ka orèng sè ampon sobung omor. Conto, rèng seppo ngampong manfaat ibadana na' poto, karna lambâ' sè abiayain, karna lambâ' sè arabât, karna lambâ' sè mangajhi, karna lambâ' sè masakola, sè mamondhuk. Ponapa bisaos? Ka'dinto dhâbuna ulama, sala sèttong dhâbuna ulama. Ponapa bisaos sè èkalako aropa'aghi kabhâghusân-kabhâghusân, èkhososaghi, ta' èkhososaghi dâ', Pak? Intifa'. Jadi kalimatta, "Intifa'ul walid bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la." Dhâddhi, rèng seppo ka'dinto langsung bisa ngambil manfaat dâri ibadana maulud ana' sè èlahèrraghi, la rajâ mangkèn mondhuk è dâlem Kè Sirajuddin, langsung maso' bhâghus èkhososaghi mon ta' èkhososaghi. Berarti sè pegghâ' al-amal, tapè mènabi intifa'ul amal, ta' pegghâ'. Nèka sèttong. Oke. Gitu, Bang, ta' cocok. Nomor dua, nèka pèrengngaghi. Nomor dua, orèng sè sobung omor, èolangana polè, orèng sè sobung omor, ternyata bânnè ngampongnga malolo ka sè bâdâ omor. Ternyata orèng sè bâdâ omor Ngamponga ka orèng sè ampon sobung omor. Nah, nèka. Nèka wah ngoca' pas tadâ' hubungan kan lopot. Èolangana polè. Kaprana, sè kan jhât keterangan ghi' bhuru. Orèng sè sobung omor ngamponga ka orèng sè ghi' bâdâ omor. Èdu'aaghi, tahlilin, èghi sedekahin. Ternyata bânnè ghun sè sobung omor malolo sè ngamponga ka sè ghi' bâdâ omor. Sè bâdâ omor, sè ghi' odi', ngamponga ka sè tadâ' omor. Kamma ghi' Muslim. Aduh, pentol. Sempol. Telur gulung. Plembungan. Oh, ngampong ka sèrèn? Bhuju'. Bhender? Sè tènggiyân polè. Parao è Talango, Kalianget Talango, ngampong ka Sayyid Yusuf. Bukan èngghi, ghi? Tokang parkir bân sè andi' jeddhing ngampong ka Asta Tèngghi. Akemmè 2.000, sè rajâ'ân 3.000, mandi 5.000. Parkir, ghi. Mon rombongan, pas dipersilakan untuk mendaftar. Berapa rombongan? Dua bis. Sekian, Pak, administrasinya. Apa, jhâ' la 25.000, jhâ' la 50, atau tidak diminta, seikhlasnya. Tapi kan kudu nyabâ. Bhender? Karowa. Berarti sè bâdâ omor, ngampong ka sè tadâ' omor. Wes, ta' langkong nyo'on sapora, ghi. Bâdâ polè, sè tènggiyân polè. Napa? Kerajaan Arab Saudi sala sèttongnga èpasogi bân Madinah. Karena bânnya' orèng acabisa ka Ghustè Kanjeng Nabi, bârâmpa visa sè èpakalowar. Ngene, ka? Wah, kita ngoca' ngampong. Makè orèng ta' endâ' ka ziarah kobhur. Ngampong. Ngampong ka Asta kèya, rè, kan. Makè la ta' endâ' ka ziarah kobhur, èkoca' nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, dituding begini, begini, begini. Ternyata untuk urusan itu tidak begini, begitu. Paham, ghi? Nah, nèka berarti kita tidak pernah putus hubungan. Ghulâ carèta. Nah, ini kan cerita ilmiah nèka. Mon ghi' bhuru kan logika. Dhimèn è nalèkana Rasulullah wafat, Sayyidatina Aisyah adhâbu, "Kaulâ nèka nalèkana Nabi Muhammad wafat, kaulâ maso' ka kamar, kaulâ aurat nèka ta' èjâgâ bi' kaulâ jhâ' Nabi keluarga kaulâ. Dhâddhi kaulâ mokka' kalambhi biyasa." Marè sanèka abah kaulâ mènta asta'aghi è seddhi'na Rasulullah. Kaulâ maso' ka kamar biyasa. Tapè nalèkana Sayyidina Umar mènta èdhi bân èdhinin, èasta'aghi di dekat Nabi, kaulâ sanyama sebbu' èpaserret, polana Umar bânnè mahram kaulâ. Padahal la sèdhâ. Coba. Dengan begitu, kata ulama, berarti antara orang yang hidup dan meninggal dunia punya hubungan yang kuat, tidak bisa. Mangkana sampèyan mènabi entar ka kobhurân, jhâ' bân-sarombân, pas toju' bân-sarombân. Marè ngarè' toju', pas ko'-roko'an di attas. Kobhur nèka toju', sènga', sènga', sènga'. Sampèyan makè la negghu'â hokom, umpama bâdâ sè adhâbu makro. Makro ghuru berarti kan ta' pantes, nèng. Jhâ' katoju'i kènè, ampon. Jadi mereka itu tahu tentang siapa yang hadir gitu. Paling bhunten sampèyan ngolok salam. Sini gitu. Ngolok salam, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, minal muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat." Sini kan. Ta' osa jhâng-lanjhâng mon jhâ' ta' apal. Ta' osa bâk, "Wa inna insyaallah bikum lahiqun, wa antum lana salafun, nas'alullah lana wa lakumul afiyah." Sampèyan pas ngoca', lanjhâng ghâllu, kè. Tèngghâl kèna ta', "Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat." Ghuru ajâwâb, ghuru. Ajâwâb kèng abâ' dâri nèserra ka Allah. Dâri nèserra Allah ka abâ'. Kopèng nè ta' èpangèdhing. Mon èpangèdhing buru, ya. Kaulâ kadhâng san belajar tauhid èngghi. Pas bâdâ alladzina yu'minuna bil ghaibi. Kan sedih kan? Kita itu kan orèng sè tako' ka Allah. Ya bhender ghi. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sèra al-muttaqin? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Beriman. Orèng beriman nèka yakin. Beriman nèka yakin. Tapi tidak harus dibuktikan secara ilmiah. Karena mata kita memang oleh Allah diciptakan terbatas pandangannya. Kaulâ nèka bâdâ è attas nèka, èsabâ' è attas, èpatoju' è attas, malè paddhâng sè bâbâ. Nèka kaulâ sè paddhâng, maaf, ghi, kasalèran sampèyan nè ghân pampang nomer 2. Dâ' kassa' pon kèng la bâdâ orèng, jadi. Kèng kaulâ anap-gerinap. Ma' paddhâng kaulâ ka Kodhung Potè, terros Bungo Terrong, paddhâng. Kèng mowan ta' paddhâng. Karena mungkin faktor usia ya, faktor usia. Nèka paddhâng kaulâ sè adâ'. Nèka terbatas. Napa polè sampè' tembus? Nèka karena basor kaulâ nèka terbatas. Kecuali orèng sè paraddhu ka Allah, bânnè ghun nèka sè paddhâng, basirona paddhâng. Bânnè ghun mata sè paddhâng, atèna tajem. Sana atèna tajem, dur-nyolodur. Bisa èberri' informasi tentang hal-hal yang tidak diketahui oleh orang-orang biasa. Nèka para rabu. Mangkana nèka nè. Mangkèn nèka, kaulâ mangkèn terbatas. Nah, beliau-beliau itu yang ada di alam barzah itu kan la gaib. Ghuru onèng ka kaulâ bân sampèyan. Bagaimana? Onèng. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' paddhâng. Anapa ta' paddhâng? Dâri sakèng sayangnga Allah, sampèyan malè ta' jit-ngejjit. Kaulâ palèng rèpot mon pas bâdâ santrè, pas ngabâs can bâdâ jin ko'-nongko' nèng kipas angin nèko. Adhu, dâremma sè nambân. È dimma, Na'? Ghânèka. Ya Allah, co' ya kipas angin sè aghuli can. Kadhâng abâ' ghuru curiga, apa kèng ta' pernah rèya. La pas nangès nèng majelis, "Apa, Na'?" ko' bi' kaulâ. "Jin nèko." Anu, obuna bâk-rembâk, "Dhu, dimma jhâ' tadâ'." Nèka dâri sakèng nèser Allah ka Musleh. Mon jhâ' sakèng Musleh paddhâng kan buru kèya makè Musleh. Mon ghânèka bhunten, kè kaulâ nangès malolo. Jadi kita itu memang jangan memaksakan diri untuk tahu kepada yang gaib. Empon la, paparèng Allah nèka, pon. Paparèng Allah. Lo sakalangkong sampèyan ta' ngabâs adzab kobhur, sakalangkong. Ta' osa ro-nèro sè rèng li-wali sedheng paddhâng, ghuru, kèng la paparèng dâri Allah, ghuru. Kèng atèna marè èsèbâ, ghuru, kè kantor kè marè èoperasi, karamat. Boh, mon ta' èoperasi, papaddhâng ghânèka, pakowajit-ngejjit èngghi. Kadhi Nabi Muhammad. Walaupun menurut pendapat ulama, operasinya Nabi itu bukan berarti hati Nabi kotor, tapi ingin menampakkan kepada orang bahwa Nabi itu bersih. Pas ghi' èyessè'è kalabân sè bhâghus, marè operasi-operasi. Wah, bisa Isra Mi'raj, bisa ka kassa, ka kassa. Ghi' ta' ngejjit nè. Mon kaulâ bân sampèyan jhâ' ghi' ta' èoperasi, ghumonan. Napa ghumonan? Bâdâ anu sakonè', "Bu," kan èkowa. "Aduh," èkowa. Mon orèng la anu nèka bhunten ta' takerjhâ. Jhâ' nèka ampon la marè, Bu. Dibedah. Dibedah oleh siapa? Dibedah oleh guru-guru sè semma' ka Allah. Mursyidan kamila. Seorang petunjuk mursyid yang sempurna. Kalabân cara napa? Atapa. Ghellâ' kaulâ sempat dâ'-kandâ'ân sareng kèyaè. Jhâ' dhimèn jhâ' pon mon sabulân nèka akento', èkowa. Ta' èngghi, Kèyaè? Dhâbuna kèyaè, mon sabulân akento', can, mon can rèng lambâ' pas ngoca' moros, èkowa. Akento' sakalèyan lo moros. Mon mangkèn jhâ' bân arè sè jhâlâng bâjendhâr. Oh, èngghi ngèrèng. Tako' bâdâ napa. Dhâddhi, mon bân mangkèn, co' èssè malolo. Sè bahaya nèka nga' ghulâ jhâ' rèng konjhângan ngallè ngakan, ngallè ngakan, ngallè ngakan. Kaulâ pernah apasa bâk abit bân arè, marè ghering apasa bâk abit. Kèng pas kènè' ajâ, ghuru. Arè sè atana can kaulâ. Arè dâ' remma wah kè anu, wah, jhâ' rèng sè sadhiyâ'aghi kangkor, ya, sala sèttong, apa ta' ngakan. Ta' nyama. Kadhung ngakan malolo, arè, ya, bârâ, Pak. Lalempon. Paènga' ka dhâbuna Ki Dul Wafi kaulâ lambâ' almarhum. Sapa orèng sè bânnya' ngakan, ya bânnya' ngènom. Sapa sè bânnya' ngakan, bânnya' ngènom, ghi bânnya' tèdung. Sapa sè bânnya' ngakan, bânnya' ngènom, bânnya' tèdung, ajâriyâ berarti bânnya' dhâghingnga. Sapa sè bânnya' dhâghingnga, dhuli bellè, kodhu pon ghâdhu lebbi lem, kok. Wah, ya. Pateppa' ka ghulâ mangkèn. Dhuli bellè, kodhu pon. Dubi habis sikin nèko. Aduh, ngètèk ghulâ, kok bhâi bellè. Berrâ' nèka, pon. Jhân binè berrâ' ghulâ. Ya, arapa? Kèra-kèra enten binè apa? Pon, lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, mangkèn nèka kaulâ bân panjhennengngan kèng terobong nyambhungnga rohani. Sareng pasèra? Sareng orèng-orèng sè paraddhu ka Allah. Termasuk bhuju' nèka sè bâdâ mangkèn. Terro nyambhungnga rohani. Karena ghulâ bân sampèyan nè kerrèng. Nah, kira-kira, nah, nèka terro masuk ke pembahasan mangkèn. Kira-kira, orèng-orèng sè paraddhu ka Allah kènto sabâb ponapa? Mon cè' pon dhân ghulâ secara pribadi, bân bânnya' pamangghi laèn. Ghulâ adhâsar tello'. Orèng nèka sè paraddhu ka Allah nya' kabânnya'an ta' lèngsèr dâri tello'. Napa? Ngajhi bân morok, tong. Dua, ta' ambu sè adzikir. Tello', napa sè èkaandi', bhâghus otek, tenaga, pamikiran, kabbhi, sampè' ka dhunnyana, didermakan kepada orang, sehingga nalèkana ghu'-lagghu' mon matè akan dikenang oleh orang. Tello'. Dhâddhi ngajhi, morok. Sampèyan ta' bisa morok, ngajhi bhâi. Bagus. Setuju ghulâ. Muslimatan nè, lebur ngajhi, sampè' aseragam-seragam. Sip. Bi' kapalè ta' taporop. Bukan iyâ, ghi. Polana bâdâ sè taporop. Paongghâ ka bi' kapolè. Dhâddhi lembung bârâ' apa nara? Ongghâ ka Saronggi, jhâu. Jhâ' rèng mon teppa' ka rèng binè' seppo-seppo, ghuru ta' onèng ka plat nomer, ta? Wah, ongghâ. Setuju ghulâ? Setuju. Enga' lakè'an, so-lessona sombhâko, nèka ghi' ngajhi. Ampon, bagus, sampèyan, ta' lèngsèr. Dua, palebur ka dzikir. Sè mampuna sampèyan. Olatè neng kètab-kètab. Bilâ adhâbu dzikir, Kanjeng Nabi rata-rata pasti adhâbu afdalu. Padahal kalimatnya beda. Contoh, afdalu dzikri la ilaha illallah. Paling utama dzikir la ilaha illallah. Nah, lagi adhâbu, "Afdalu ma qultu wan nabiyyuna min qabli, subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar." Paling utaman bâcaan engko' bân nabi-nabi sabellunna, subhanallah walhamdulillah. Afdalu, afdalu. Kabbhi nè, afdalu, afdalu, afdalu. Padahal wiridna ta' padâ, ten. Afdalu, afdalu. Itu apa maksudnya? Empèyan karè mèlè, sè ka'emma empèyan sè bâca. Jârèya ghellâ'. Empèyan ko' ma' terro maca tasbih, "Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallah." Ko' ma' terro maca Qur'an. Baca Qur'an. "Afdalu ibadati ummati tilawatul Qur'an." Palèng otamana ibadana tang ommat maca Qur'an. Tarèng afdalu kabbhi. Qur'an baca. Dhâddhi berarti empèyan awirid maso' ka afdalu. Termasuk polè, bacaan nèka jhâ' pon sè palèng hebat adalah bila mengandung tiga hal. Satu, tasbih. Dua, tahlil. Tiga, pengakuan dari dosa. Apa itu? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Baca kènè. Ajhâk lonca' ta' masalah, ya. Asholawat, dah. Jelas. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Ka'dinto. Anapa polana? Ibnu Athaillah As-Sakandari adhâbu, "Hubbun nabi imanun, wa dzikruhu ibadatun, wassalatu 'alaihi nurun." Mencintai Nabi itu adalah salah satu tanda bahwa kita beriman. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, bâ'na salah sèttong dâri bâ'na jârèya ta' maso' beriman samporna sampè' engko' jârèya èkacintai bân salah sèttong dâri bâ'na, dâri ana'na, dâri rèng towana, bân dâri sakabbhiyânna manossa. Mon bâ'na la cinta luar biasa ka sèngko', laènna èlang, ajâr berarti bân imanna luar biasa. Yang kedua, "Wa dzikruhu ibadatun." Ngèmodhi Nabi kènto, menghadirkan Nabi itu ibadah. Conto, mushaf Qur'an, tarètan, Qur'an. Nèka tisu. Yâ, jhâ' ghun conto, nyamana media pembelajaran. Conto, mushaf. Empèyan ta' osa maca. Ngoladhi bhâi, ibadah. Ajunan bâdâ neng Ka'bah, ta' osa atawaf, ta. Ngoladhi Ka'bah, ghuru, ibadah. Èmot ka Nabi, empèyan, ibadah. Èmot pon nyebbhut Nabi, ibadah, empèyan. Ghi' laèn maca shalawat, ta. "Wassalatu alaihi nurun." As-shalawat atas Nabi itu adalah cahaya. Mangkana menghadirkan Nabi dalam setiap kegiatan-kegiatan abâ' kabhâghusân nèka bhâkal dhâddhiyâ barokah sè tadâ' engghâna. Ikuti cerita berikut ini. Bâdâ santrèna Buya Said Muhammad, santri kinasih dari Kiai Haji Maimun Zubair, asmana Kiai Haji Sholahuddin Munsif. Pondok pesantren bâdâ è Kencong, nyamana pondok pesantren, Pondok Pesantren Ali Ba'alawi. Pesantren unik ini pesantren. Asmana sèra? Kiai Haji Sholahuddin Munsif, bi' orèng èkoca' Gus Sholah. Mator Gus Sholah ka'dinto ka Kiai Maimun Zubair, "Yai, saya ingin tanya." "Apa, Jung?" "Ajunan ka'dinto ma' tapotran ma' pas lem-alem. Bhâghus-bhâghus. Trè-santrèna bânnya' lem-alem. Kadhi ponapa ajunan?" Ternyata jâwâbbhâ Kiai Maimun Zubair, "Anu, Jung, engko' parappa'na akad rowa marabu Nabi neng dâlem pèkkèran, maèmot ka Nabi Muhammad." Ya, lambat lah. Wah, kabinna polè, deh. Ya, tapè nèka mon ètengghu dâri carètana lambat. Karena ampon lambâ' la marè akabin. Tapi masalahnya sekarang bukan lambat. Artinya apa? Menghadirkan Nabi, mengingat Nabi dalam setiap saat, bhâkal abhâkta barokah. Paham, ghi? Jadi, nga' mangkèn sampèyan ngajhi, menghadirkan bahwa sè bâdâ hadis, menghadirkan seakan-akan ka'dinto bân Musleh sè padâpa nèka dâri Nabi, seakan-akan Nabi, umpama, menghadirkan rohani Nabi. Ko' ma' terro, insyaallah rajâ barokahna. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sampèyan sholat sunnat, sholat tahajjud dhâggi', arèya lako sè èwâjibbhâghi ka Nabi tahajjud, ka engko' ghun sunnah rèya. Engko' alako ta' alako dâ' masalah, mon ka Nabi rè wâjib, pakowa berrâ' dihadirkan Nabi terros. Barokah makè bâjâ. Kaulâ sanèka, Deng. Èmot ka barokah, nè. Nabi ta' ghun 10 taon bâdâ è Madinah. 10 taon. Barokahna ta' pernah asat sampè' mangkèn, èampongna sampè' kiamat. Coba, 10 taon. Mon neng Mekkah dâ' rèng jhât lahèr, kan. 40 tambah 13, berarti 53 èngghi, ngghi. Kan 40. Jadi 40 taon sampè' diangkat Nabi kan 40 berarti. Pas tambah 13 èngghi. Tambah 13 taon. Berarti kan 53 taon bâdâ è Mekkah, kan? Bâri' sapanèka 10 bâdâ è Madinah. Berarti 63 wafat, kan? Kan sanèka, kan? Kalau mon è Mekkah, kan bâdâ Ka'bah, bâdâ napa? Madinah, loh. Sè asal bânnè tempat apa-apa itu, Yatsrib. Kadhâng na penyakit, kassa'. Hama. Apa, apa? Wabah. Kadhâng na wabah, kassa'. Panas. Cuacana ekstrim. Panas napa? Wabah panas. Agak corona, wah. Pilek, pilek panas. Anjing, pokon lepas komikil sedikit. Wabah, kadhâng na wabah, kan. Rabu Nabi Muhammad, salah masjid yang dibangun bukan itu pertama. Masjid Quba, kan? La masjidun ussisa 'alat taqwa, kan, itu Masjid Quba, kan? Lah, ka'dinto para rabu pindah dâ' ka masjid, di Masjid Nabawi ka'dissa'. Pas è ka'dissa' bâdâ kamar, bâdâ napa. Gara-gara Nabi, wabah penyakit itu pindah, loh. Pindah ke mana? Pindah ke Juhfah. Dan setelah itu, Madinah ka'dinto èkalèlèngè bânnya' malaèkat, mahrusatan bil malaikah. Fasarat mahrusatan bil malaikah. Akhirnya Madinah itu menjadi tempat yang dikelilingi oleh para malaikat. Dan sholat di Masjid Nabawi langsung dilipatgandakan. Sè sabiyasa mon neng è Lembung Bârâ' 27 dâpa' ka 1000, Pak. 1000. Pas makala ka masjid sè lebbi kona. Kamma? Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa nèko nomer 2 palèng towa di dunia. Sè partama, "Inna awwala baiti wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah," ghi' ka'assa Ka'bah ghâruwa. Marè sanèka, bah, Masjidil Aqsa. Jhârâ' nèng hadis 40 taon. Dâri ka'assa sampè' ka Masjidil Aqsa kènto 40 taon. Lah nèka Masjid An-Nabawi nèka anyar nèka. Kèng, bah, ghânjhârânna alebbiyân. Karna nèng Masjidil Aqsa, asolat è ka'assa, namong ollè ghânjhârân 500. È Masjid Nabawi 1000. Kèng bâdâ pendapat ulama beda-beda. È ka'emma sè 1000, bâdâ sè adhâbu, è masjid asli Nabi. Masjid asli Nabi. Mon nèng pelebaran ta' maso' 1000, jân. Tapè bâdâ sè adhâbu, 1000 kabbhi, kok. Ghulâ ngala' sè 1000 kabbhi molaè taro. Anu, molaè bâk nyaman. Yâ, ghâllu, yâ, ghâllu. Ngala' sè bâk ènthèng, ro, mon ta' ghâjâpo, ro. Adhu, masa' kok ta' ollè, jhâ' rèng lepè'-nalpè' ka sè 1000, jân ghulâ, nah. Tapè la kobâsa, karna bâdâ è seddhi'na astana Ghustè Kanjeng Nabi, kan èngghi, kan? La kobâsa, ampon. Acora' makala sè 1000 ghâruwa, rassana, ro. Mon orèng nè abhâreng bân rassa, abhâreng bân lebur, makè lesso ta' lesso? Betul? Makadhi ghi' buru kèyaè acarèta, kè Siful ghi'. Sè acarèta bhâko, ghuru. Dhâddhi, alako bânnè semata-mata pure terro ollèya penghasilan pèssè. Tapè kèng lebur, mon lebur, lebur, dâ' mon lebur. Padâ bân orèng lebur morok. Bâkto songkan bilâ morok bârâs. Toron dâri morok. Panas polè. Dhâddhi, mon terro bârâs, morok. Mon kadhung lebur, dâ' remma jhâ' lebur. Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa dibohongi. Èngghi. Enga' Gus Aap, kan, ya? Ka'dissa' Gus Aap, ka'dissa' kan mangkèn la potong bârâmpa, kan. Tapè jhâ' lebur. Mayos pagghun makè ngangghuy kursi roda. Kan sè kecelakaan nèng è jalan tol. Pamè potong sana. Mon la lebur. Lebur morok. Padâ bân sampèyan, lebur è dâpor. Jhâ' ta' kalowar sakalè. Mon ta' ghâlâ' marè, marè nèka, nèka, marè nèka, nèka. Dhâri sakèng lebur amessa', ghuru, kadhâng, anu, kadhâng eksperimen, ro. Arè macora' nyaman, dâ' remma can paleppar. Coba, mon la lebur. La ta' tao jhâ' ameng, jhâ' apa, ro. Sampè' kalambhi tella ta' ètemmo bâuna, tella bu paleppa ghenna', ghuru. Mon la lebur, è bâdâ remma. Padâ bân orèng lebur mondhuk, èpakabinna ta' endâ'. Bâbârâ, Jong, kabin, Jong. Dhi ghi' mondhuk polè. Bâdâ sè lucu polè, pottrana kèyaè. Marè akabin, mondhuk polè. Èngghi bâdâ è Bhângkalan. Marè akabin, mondhuk polè. Èngghi. Dhâri lebur, mon, è bâdâ remma mon la lebur. Ngapa jenengan? Saporana, saporana, cangkolang. Ini, jhâlân sè katojuwi. Adâ' laman. Mon la lebur, è bâdâ remma. Mang lorèng lebur. Karena rasa itu ndak bisa dipaksa. Rasa itu timbul dengan sendirinya. Ongghuwâ. Apa jhâ' lèpang lo? Bâ'na ma' akabin bân jârèya jhâ' cè' jhubâ'na. Jhâ' matowa, bân. Urus engko', arè rassa. Nèn bâ'en, nèn bâ'en. Tang dhi', tang dhi'. Apa kan bâdâ è TikTok akabin bân rèng binè' la towa ro? Sè lakè' ghi' brondong. Sè ètanya'aghi, "Bâh, akabin bân jârèya?" Neng-neng ra. Urus engko'. Ma' dhâddhi orèng, dhu jhâ' embu' kadhâng ta' bisa nahan. Ma' onèng, bân. Apa kaulâ? Can embu', "Arajâ nyarè rèng Jember. Lè ta' nya'-bânnya' biaya." Ajâriyâ mon nyambi jhâjhân, tella tol-ngantol nèng kapal. Lambâ' kan kapal, kan? Tol-ngantol è kamal ro jhâjhânna jârèya dhâggi'. Pagghun ta' endâ'. Yâ, è dinna' bâdâ, ko. Coba congo'è, ko. Adâ' èlang, rassa. Ta' bisa. Jhâ' rèng mon ècapo' rassa nèka para rabu, jhârâ'. Biyasa, jhâ' rèng bulân ta' biyasa. Nga' ghulâ mangkèn nèka tèngghi, molaè ghellâ' kan ta' molaè sakalè. Nga' lagghu' nè ta' molaè. Lagghu' malem nèka ghulâ. Lagghu' malem, kan malem Jumat kan? Marè pangajiân dâri pagi, sore, malem, paghi' mimpin istighasah. Kol 12 è budi. Istighasah è compo' kan, orèng aibuwân kan, istighasah. Lagghu' marè mimpin istighasah, tèng kol 1 langsung berangkat ghulâ. Karena kalagghu'na langsung ngèssè nèng Pondok Pesantren Suren, Jember. Pas lem-malem nè bân-tebâsa. Pas ma' ngoca' can orèng, "Ta' lesso sampèyan ghi. Lesso mon ka orèng sè ta' biyasa. Musleh rè ghi' biyasa, dâ' remma Kè Kholil Yasin. Subbhuwân arè, jhâlân maso'en. Alhamdulillah, campor innalillah. Jhâlânna sala copè'. Paghi' lèbât jembatan sè dâ' paghâr. Dhâddhi artèna mon kèng ngala' dalil "Ajrukum ala qadri nasbikum", rajâ'ân Kè Kholil Yasin ghânjhârânna tèmbhâng Musleh. Karna jhâu, jhâlân maso'en jhâu. Pas pangajiân rata-rata mon è Sumenep malem. Sala malem, dâri Sumenep ompama pokol 12, tèng, WIB, berarti kan satengnga sèttong istiwa. Pokol bârâmpa sè dâpa' ka dâlem Kè Kholil Yasin ghâllu. Berarti kira-kira jam 3 WIB. Ghu-lagghu la nemmonè tamoy, nganu santrè, mangkat polè. Oh. Dâr sehat orèng rè can ghulâ. Dâr sehat ma' kaèrè, duh, nèser can ngabâssaghi. Can bi' ghulâ kadhâng, "Ka'emma sarèyan panjhennengngan?" Èngghi mobil, èngghi. Jadi memang mobil itu adalah rumah kedua bagi penceramah, termasuk mobil Musleh ghâruwa. Dhâddhi mon bâdâ mobil ghulâ neng è masjid pas temmo dalam keadaan hidup, empèyan jhâ' dhek-dhekdhekan. Aro è dâlem ngèdhâ. Ngèdhâ. Ghâruwa bânnè dâ' orèng, odi' orèng kèng ngerrok è dâlem. Dhâddhi, perpindahan dari suatu tempat ke tempat yang lain, sholat di masjid, maso' ka dâlem, tèdung. Sopir tèdung ghi' neng sini. Kaulâ aghentang, ya jhâ' ma' kaèn. Ghentang, kadhibi' sè tengnga, ghuru. Bâdâ salèmot, ta' kenna bân bhântel apa. Rumah kami itu. Rumah kami itu. Jadi, penceramah itu bânnè kèng terro mellèya mobil mapan, karena memang butuh istirahat. Jadi, sampèyan nga' nèka, anapa sampèyan ma' pas bisa namen bhâko sampè' 2.000, 3.000, 5.000? La biyasa. Mon sè ta' biyasa, ya bân arè jiyâ apèlèt. Betul? Maka oleh karena itu, Dharma, biasakan melakukan kebaikan sehingga kita nanti berharap bahwa kita mati dalam keadaan baik. Amin. Husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Lè berapa menit? Ya, aro. Mon rèng lebur. Jhâ' ollè 2 mennit. La ngambi' bârâmpa 2 mennit. Padahal jârèya nyo'-nyo' makè tes-betes aja. Makè nèka nyo'-nyo' jhâ' rèng beliker. Lebur. Wis, lanjut ghi. Dhâddhi sampèyan mangkèn pertanyaanna. Dâ' remma dhân ghulâ, Kè? Ghulâ ta' bisa morok. Ghulâ sakola polè la ta' bisa, ta' kèra èkatarèma dhân sareng Kè Sirojuddin. Mon pas andi' santrè towa nga' ghulâ kan padâ rèpot kèya, Kè. Sakalangkong sampèyan berarti pangartèyan. Jhâ' mondhuk mon la towa, wet-ruwet ghun. Makè ustad apa lengngen. Pas ustad andi' roko' bâk mapan, morèd pas ngoca', "Roko' entar." Ta' lè por-por, ah. Pon, tinggal, pon, tinggal. Dâ' remma, Kè. Mon andi' kasempadhân bâdâ pangajiân neng kanto, noro' sabisana. Tapè bâdâ nèka sè ghânjhârânna padâ. Terro nèka? Andi' rassa èman ka pasantrèn, madrasah, mosolla, bân masjid. Bâdâ ghuru ngajhi, sampèyan kodhu andi' rassa èman, sampèyan. Nga' andi', ghuru. Pasantrèn, nga' andi'. Madrasah, nga' andi'. È masjid jhughân nga' andi'. Carana dâ' remma? Ta' langkong pama'morraghi. Masjid pama'mor. Kalabân cara sholat berjamaah. Sampèyan aghâbây, sampèyan program dâ' remma masjid nèka sè kalèburrâ orèng. Sala sèttong contona, bi' sampèyan masjid èpabersè'è, èpabersè, pamapan, pas la ghi' bherri' kopi. Bânnya' mangkèn nèka masjid bherri' kopi. Èngghi, èbherri' kopi. Halal, halal. Èpakon, èpakon. È ka'emma dalilla? Bânnya'. Neng Bughyatul Mustarsyidin bâdâ, jelas, jelas. Ollè ka'dinto takmir masjid ngala' kassa masjid, Kèng karna aghâbâyâ kopi, orèng malè kenceng ka masjid. Tapè ghânèka mon nambâi kama'moranna masjid, mon ghun ènomma kopina malolo, ella. Soro ka bârung bhâi. Nèka bâ ros-toros. Mancèng, ro. Enga' mangkèn nèka. Nèka mon ta' èpancèng, ta' èpamarèya nga' nèka, sengka makè enten. Èberri' foto, ro, èbudhi. Ngèr-sengngèran. Masyaallah. Geng Raja Barokana nèka bânnya' orèng ta' patè tako' ajhâlân lem-malem, ro. Jhâ' nèka panoghuna mangkèn nèka. Èsabâ' bâbân kan kajuwân. Ghulâ kadhâng sial, Bu. Mangkèn ghulâ kan temmo tel-ghâtel ta' lembârâs. Ka dokter nèka, ka dokter nèka, ka dokter nèka. Ghâtel, enga' anu alergi, ro. Oh, ghâjâ' merek rèng sabhârâng. Merek anu sè alergi. Alhamdulillah. Kèng ghulâ akelem atè. Arè palèng ghâbây pajemmorna la'as bân orèng. Iyâ, jhâ' rèng lagghu' rè kan locot rè kan. Des, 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 locot. Kan bhâi kala bhâi orèng. Bisa ghâbây dheng-andheng è roma panas. Dhâddhi ghulâ kadhâng lo, Pak. Apa mala-mala, mèlè sèngko' ta' rawan foto. Mon lambâ' kan bânnya' rèng-orèng ta' endâ' èfoto, tako' mè' èkennè ajâ kan. Mon satèya ajurunggu foto. Palèng ghâmpang mungkin ngennè ajâ orèng mungkin. Jâ iyâ fotona. Dhâddhi mon sampèyan atanya Musleh, congo neng YouTube, Musleh kaulâ. Wah, la kalowar kabbhi. Anu kalowar, dhâddhi mon ghun fotona, des. Arèya, sabâ' neng kamar, ta' rèng tadâ' tèkos. Ola, bâdâ ghulâ pernah sakalèyan lèbât, la fotona Kè Kholil Yasin, la ghâbây bhuko'an motor. Bândhâ bâsa ngarabi ghulâ foto. Ibu nèka, nèka Kè, fotona Kè. La ghâbây bhuko'an motor. Ya biasa. Apa fotona pèlèyan, tuh? Bupati apa bhârâng, kan sabâi kaos, gitu. Ya, yang ghuy rèng sabhârâng, bân, ghâjeddhing yang ghuy. Dhâddhi, bâdâ tas WC ghi fotona. Dhâri siko la kartu foto mangkèn. Kèng mon ta' langkong, mon bâdâ tolèsanna è bingkèng, nèka ghi bâlâna bi' kaulâ. Pas è kanto, pas bâdâ tolèsan è kanto. Ngangghuy bahasa Indonesia. Maulid Nabi Muhammad, jhâ' bân-sorombân. Mon fotona la dâ'-tedâ' ta' arapa. Kè mon tolèsan Maulid Nabi Muhammad, jhâ' bân-sorombân. Bân-sorombân pas ètedâ' anu. Bâgâmaya anu nala'as. La, ta' kèra hasèl, jhâ'. Apa polè pas bâdâ ayat Qur'anna. Oh. Apa polè bâdâ hadissa. Ah, ngastètè. Mon ghun fotona Musleh rè, halal. Halal. La, ghulur la. Kadhâng-kadhâng makè lèncak ghuru ghâbây lama. Bhâi katoju'. Ah, sembeng bhender jârèya. Ah, ngalto'. Fotona nganga. Aduh. Nyapora sampèyan Kè Musleh, rida. Pola mè' ghânèka sè sapora dhusana ghulâ. Barokana monteng, yâ. Rida. Èsto, ghulâ dâ' lowar dâlem, rida, dâ' masalah. Adâ', dâ' masalah. Kèng sè nga' mèmpè ghulâ. Allah, ya Rabb. Begitu. Akhirnya, dukung sholat berjamaah. Mon mosolla èdukung dâ' remma Kè Musleh, bhâjâng, ya. Mon ghulâ ta' sempat nèng anu, bâh, bhâjâng ghulâ kèbidi. Essè'èn santrèna. Kalabân ngessè'èn pottrana. Dhâddhi pottrana ghâruwa para rabu sabâ' è mosolla ghânèka malè tetep berjalan. Pesantren juga begitu. Karena yang paling berat itu adalah masalah morèd. Betul. Mon ghun ghuru, sampèyan kèrè ngampra ka tren pesantren. Mon ghun kurikulum, sampèyan apandhum ka kurikulum pesantren, sampèyan ka' malambâ' alumni. Mon ghun kellas, nèka bisa mosolla ghâbây kellas, betul? Kèng mon morèd, kamma, nga' mangkèn ghulâ mangkèn. Mon Musleh ta' hadir, walaupun sè ngonjhâng molè ghellâ' patè olay, Pak. Al Mukarram ki waro. Ghânèka, mon ghun ghulâ ta' hadir, bisa nelpon ghânèka. Sèra'an kennalna, Telpon, "Nèka kèyaè ta' rabu, anu, sokan jân." Bisa ghântè. Kèng mon sampèyan sè ta' hadir. Pas ghulâ la hadir, ka'emma'a ghulâ. Hah? Pas ghun èbhârengngè tokang syuting rèya. Ama molè. Moro ka Muslimah è roma. Èngghi. Tèghâl. Mangkèn nèka empèyan makè la ta' ngartè. Empèyan nèka ghânjhârân sè jelas mangkèn napa? Mabhunga panitia. Idkhalus surur ala qalbin mu'minin, ala qalbi mu'minin. Empèyan mamaso' kabhunga'an karo ka atèna orèng sè beriman, rajâ ghânjhârân. Mangkana jân makè lesso mon èajhâk asalaman bân orèng makè lesso. Pangara ta' mèsem, soro mèsem makè sukune. Jabâr khotir ghânèka nyamana. Orèng rowa molèyan, "Dhu, kana' kèyaè mèsem wae, ka." Kèyaè jabâr khotir, padahal lesso. Salamanè kan lesso, tapè orèng jhâ' terros asalaman, "Ayo, mayu." Jhâ' orèng anu, kèng dhâng-kadhâng para rabu dâri ghumagghân aro. Potel, Pak. Kèng dhâng-kadhâng ghulâ, "Insyaallah, dhâr sehat dâ' kok, rè." Bhunten bânnè tel-potel dâ' na', ghulâ ta' masalah dâ' kènè. Kadhâng dâri kerrong karo sendal ghellâ' kerak, ya, bodoh. Jhâ' orèng kèng anu, apa ro istilahna? Ghumagghâ, ya, ghumagghâ. Padâ bân orèng abhâkalan, pas èpakabin. Wuh, mangghân yontal. Dhâddhi ta' toman tatemmo, wah, tatemmo. Mon empèyan kan segghut tatemmo. Mon sè bâgiyân sè ta' toman tatemmo ghuru, "Aduh, rabu, dok, wuh, nyok, nyok." Kèng tèghâl, jabâr khotir ghânèka. Mo temmo dhâggi' pècettan ghânèka. Mo temmo dhâggi'. Pola mè' kèng ghânèka sè bisa pareddhu. Pola mè' nèka sè dhâddhi saporana abâ', ya, juna Allah. Kan sanèka, kan? Jhâ' ghuru bânnè kèng niyat morkes, kèng jhât tanangnga kan biyasa landhu, kèng. Jhât. Wah, anu la, Kak. Dimma bâdâ rèng alandhu? Bilâ sè marè, ya? Jhât. Dos, pangghi bân kèyaè. Jhâ' la biyasa. Tak, ya. Krek, ya. Ghi' potel, prak. Bhender, Bang. Mangkana, èngghi, mangkana mon sè jârèya rèng rèpot. Bâdâ sè èjâgâ, èjâgâ, tegghu' pas èjâgâ, padâ nyok-nyok kèya, kor, paghi pas nèka, kor. Cè' potel kèya, kor. Tapè ta' apa-apa, jabâr khotir, kok. Orèng mellè bhunga lan toro'aghi. Mo temmo dhâggi' nyok-nyok kènè. Èngghi. Nèka la molèya, polè man-man, yu. Èngghi, laonan, laonan, èngghi, laonan. Terros salamet, dâi. Èngghi, èngghi, èngghi. Nyonèt, Bu, ghi' terrossaghi ghulâ. Èngghi, ngèrèng. Mbak, bâdâ rem. Can ghi' buru jabâr khotir. Kan nyapa kan, Wak? Masa ngoca' paghi ghi' ro? La molèya. Kan sala ghulâ. Ghubâr yo, èngghi, èngghi, salamet. Kan nyapa ta' bhender, ma' malolo sala bhender. Nah, ayo, sè andi' kompoy, lè molè. Ghulâ molèya ghi' ma' jârè lagghu. Lah, ghânèka ghulâ sè maksod, napa empèyan sè èkaandi' èbâghi kaangghuy aghâma? Dhunnya nèka kabbhi èlaknat. Èbhendhu kabbhi. Essèna dhunnya èbhendhu. Kecuali èkaghâbây kaangghuy morok, ngajhi, adzikir. Ya, ta' rampong, jhâ' neng jârèya kèng katondu. Oke, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Jadi, morok, ngajhi, mon èangghuy ngajhi, nga' mangkèn nè, pèssè sè maso', lampu sè èangghuy, nèka kalambhi sè èangghuy sorban sè èangghuy kabbhi nèka dhunnya, kèng maso' dhunnya sè ta' èlaknat, tapè èridhoi bân Allah. Amin. Nèka, Mas. Sepeda motor, dhunnya. Èssè'è bi' empèyan bensinna, ècopa'na dhi. Jhâ' empèyan ta' hèlap. Lamon hèlap jhân ècoba è jhâlân nèko. Mon ghulâ nyoba adâ' jhân matè. Èngghi kan bâdâ jhâman kadhi Ki Mu'i, Ki Mu'i Temporan. Pas tadâ' bensin iku. Iyâ, sè songay jân. Mangkat jân. Ih, tapè Ki Mu'i nèka. Bânnè Musleh. Mon Musleh sè, aèng, ya, locot makè terros starter. Bân èngghi, beri jalan, Pak, ya, ya, Pak. Taonan, Pak, engko' mator Ki Mu'i, iyâ, bâdâ rèng anu. Bâdâ rèng nonton ghi. Taonan, Jong. Jhâ' bâs-trabâs bân-srombân. Iki kala nang-tennang. Ya, aduh, aduh, èkalakson. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Inna. Capo' na'-kana' satèya. Jhâ' ta' nyèngghâ. Pagghun kalakson. Tit. Mara jhâ' ngallè kok. Arè dâ' emma' ghiri. Onoro' bunte. Bulâ lonca'a. Bâgiyân rèng li-wali molaè kabbhi, lè. Ya kan bâgiyân li-wali nèng kènè. Wes, parèngaghi. Dhâddhi, nèka dhunnya. Ana' nèka dhunnya, lè. Dhunnya ana'. Binè dhunnya, lakè dhunnya. Tapè tamaso' binè, ana', lakè mangkèn sè ridhoi ta' èlaknat bân Allah. Amin. Lah nèka, nèng, mon pas sampèyan nojjuwaghi terros kaangghuy ka akhèrat, èpabâli dâ' ka ajunanèpon Allah, kabbhi ta' èlaknat pas. Bâli ollè ridhona Allah, san ollè ridhona Allah. Pajhubâ'in pottrana sampèyan, ghu'-lagghu' bhâkal èobâ bân Allah. Èobâ bân Allah. Pas sampèyan mangoca', "Ma' ghi' bhâjhubâ' Kè Musleh?" Proses. Kèng abâ' mellè èuji sabbhâr napa bhunten. Karena ujian, ujian. Proses. Aobâ. Pamellerrè ana'na sampèyan, mellèng ana'na sampèyan. Aobâ. Ridho. Bâdâ ridho. Aobâ. Ora segghut. Nah, nèka nè, sambi-sambi kagiatan. Makè la ta' ngartè ghun tar ngèdhâ. La pa' ngonjhur sampèyan, wah, ngèdhâ la. Nèng sampèyan la seppo kèng ollè njâng-ajâ sè sanèka. Akèdhep, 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 adâ' apa ta' akèdhep sakalè, wah. Arap aja. Bâh, engkèn ghâdhi dhingngaghi. Orèng nèka mon ngajhi, budhu, ta' ngartè napa, pas sossa. Ponapa abdhina bân ngajhi ma' ta' ngartè sakalè. Sossan ghuru madâpa' ka Allah èko. Agghu. Sè cè' larang mangkèn nèka napa? Bilâ sèttong ollè rahmat Allah, aèbuwân ollè kabbhi nè. Aèbuwân ollè kabbhi. Mangkana sampèyan èpakon palebur, ju'-toju' nè kennengngan sè ghus-bhâghus, ro. Sayyidina Luqmanul Hakim adhâbu, "Cong, bâ'na mon tatemmo bân orèng-orèng sè lebur adzikir, toju', Na'." Toju' makè ta' noro' adzikir. Karna mon dhi'-endi' èlmo, èlmo bân manfaat. Èkowa. Sè nomer duwâ', Cong, bâ'na jârèya apa sè èkalako bi' bâ'na, ajârèya pas ollè barokah. Nambâi barokah. Karna jârèya mon sèttong nyong ollè rahmat, bâ'na mèlo, Cong. Kèng sènga' iyâ, Na', mon bâdâ orèng jhubâ', wah, kalakowanna jhubâ', bâ'na jhâ' ju'-toju' jârèya. Masa ka'dinto. Bân èlmona ta' kèra èlang, pagghun èlmona bâ'na, pagghun èlmona. Kèng jârèya mon ollè adzâb, ollè bhendhuna Allah, ollè sukhtullah, ollè bhendhuna Allah, bâ'na tamaso' orèng sè bhendhu bân Allah. Wah, bânnè amin. Naudzubillah. Sallallahu Muhammad. Enggak sound mangkèn nèka. Ya ghuy pangajiân nga' nèka. Nyaman sound-na. Sèpa' operatorra ta' ghuli sakalè molè ghellâ'. Sèpa' mon operator ta' aghuli nè. Mon operator sè aghuli malolo, pelengngen dâlla sowarana bâ-obâ. Nèng operator sèpa', sakalangkong operator. Apa rè nyamana? Si, bâdâ lima-lima no, mana? Wes, anèka. Hah? Lima istri. Wo. La bânnya' ghâllu. Anè. Nga' mangkèn nè. Nèka sound nèka dhunnya. Kèng mangkèn maso' kalakowan sè ridho. Lah, ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan, nèng, mènabi terros pè'-nalpè', pè'-nalpè', pè'-nalpè'. Napa polè pas nalpè' ka orèng sè semma' ka Allah? Akko. Embiyan ta' semma', Muslè ta' semma', Muslè ta' dâpa'. Sè èmodhâ ka Allah, ghâ'-pegghâ' malolo. Pas pakon masemma' ka orèng sè ta' pegghâ' ka Allah. Anapa polana? Karna fa innahu yusiluka ilallah. Karna jârèya sè bhâkal madâpa'a bâ'na ka Allah. Dhâddhi, yakunu sababan lil wusul. Ghânèka bhâkal dhâddhiyâ sabâb dâpa'an dâ' ka ajunanèpon Allah. Huh. Jhâ' rèng-monorèng sè semma' ka Allah ka'dinto para rabu. Ghân lèngghi sanèka, ghuru, ah. Palèngghi. Embiyan bâdâ sekitar. Ghuru pèk-sompèk sè bâdâ è roma, ro dhâng-kadhâng ta' osa mator ka kèyaèna. Èlang, Pak. Kan bânnya' kadhâng namoy ka kèyaè, can pangara kabbhi sè curhataghi. Abdhina marè atokar, Kèyaè. Ta' tao mennang ka binè. Ghighirè malolo abdhina. Ana' ka'dinto rè-bârèna SPP tello kalè lè ta' èbhâjâr. Bhâjârân nèka lè ta' èbhâjâr. Kabbhi padâ. Cabis ka kèyaè, Pak. Maso' ka dâlem. "Assalamualaikum." "Salam." "Apa? Mawa encong, ya?" "Èngghi, Kèyaè." "Lèngghi, lèngghi, lèngghi. Lèngghi." Akè kejjhut, Pak, adhâbu. "Dâremma kabhâr?" "Pas cekka' jolo. Sè tolès ghellâ' ro. Cekka', pas ta' mator ka Kè Sirojuddin, ta' mator. Cekka' jolo." "Dârem." Masa' kèyaè ghun ngantang, "Dâremma kabhâr?" Pas engko' nyam-ngaranyam. "Abdhina marè ghighirè binè, Kèyaè." Masa' dâ' iyâ, kok. Cekka' jolo. Tidak mator. Akhir apa yang terjadi? Nèka, ini lagi. Apa yang terjadi? Dâremma pamator kèyaè? "Alhamdulillah, Kèyaè, saè." Langsung tembus ka langngè'. Iyâ pas saè. "Alhamdulillah, saè, Kèyaè." "Alhamdulillah, iyâ, Na', iyâ, iyâ. Mayu, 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 yâ, kopina ènom." Sè ghellâ' sè ngoca', "Alhamdulillah, saè." Gara-gara "Alhamdulillah, saè," "La azidannakum." Paètambâi kasaèna. Molè ta' pas sabbhâr sè binè. Dâri dimma ghellâ'? Ajhâk kèng acabis ka kèyaè. Ka sapa? Ka Sirojuddin. Ma' ta' jhâk-ajhâghân. Padahal marè atokar. Ma' ta' jhâk-ajhâk. Encan aktir. Yâ, jâgâ dâ' remma jhâ' parappa'an ngambul. Ta' jhâk-ajhâghân. Yâ, enjâ' jhâ' kè anu lè kabhuru. Apa bân? Apa acabis? Enjâ' kèng engko' ghun terro acabis. Padahal asal arèya sè èyaduwâghi. Bhender, ghi? Panèng-onèng, nèng, amarè abhâjâng dhuhur, lakè binè. Ta' rèng ana' sè asal ta' tao molè, ro, ta' rèng noro' abhâjâng. Ghânèka ngimam, Allahu Akbar, binè. Pahanan noro', pas jârèya, abhâjâng, ya Allah. Tokorjhot padâ bân tapol kèla. Adhu. Ma' buruna kacong abhâjâng rè kèna. Sè ghellâ' ghuru sè ghun mator, "Alhamdulillah, Kèyaè saè." Tambâi bân Allah. Ro abhâjâng-bhâjâng. Ta' rèng sè ana' pas nyandhek ta' nang eppa', "Ko' saporana, yâ, Pa', ko' mabingong bâ'na malolo." Padahal pan ta' ghighir. Ampon sapora. Ta' pas bârâs. Ko' terro mondhuk ka, Pa'. Ai, enjâ' ra. Lu, kennèng tasambhât dimma koncong. Kennèng berrit, bânnè kennèng berrit, Pa'. Engko' ngabâssaghi ca-kanca mondhuk kabbhi, ma' engko' ghun engko' dhâddhi buru nalas, iyâ. Mondhuk ko', Pa', iyâ. Adâ' din ma' semma', iyâ, ko' Ki Sirojuddin, ko' jhâ' molè malolo, Pa'. Lagi paèlang malolo, ko' ghun mondhus-nondhusna ka kèyaè, ko' jhâ' iyâ, iyâ. Enjâ', Pa', jhânjhi, Pa'. Alèm, tem. Pas èbâ dhâddhi ustad sareng Ki Sirojuddin. Artinya apa? Berarti lambâ' ghulâ bân empèyan bâdâ'ân sesuatu sè èpasambi ka Allah sampè' ollè ridhona Allah. Dhâddhi sè co'-bucco'na èobâ bân Allah. Mayu sè molèya. Lè bârâmpa mennit la? Èlang la. Ajâm. Kipas nèka, 1 jam. Nèka kaulâ jhâ' ghellâ' 9.30, mangkèn la 10.30. Kesimpulan. Arè molèya pon la dhâddhi. Kesimpulan. Jâgâ-jâgâ sè tèdung. Para' molèya jhâ' ghi' ngènep dinna'. Lambu, tako' èntarè dhâggi'. Èntarè fotona Musleh, pas buru, ya. Kesimpulan, dhâddhi, ghulâ mator nga' panèka, jangan pernah merasa bahwa kita itu sebenarnya berpisah dengan sesepuh kita yang sudah wafat, guru-guru kita yang sudah wafat, keluarga kita yang sudah wafat. Tidak. Cuma karena saking keterbatasan kita tidak bisa melihat, tapi bisa beliau-beliau itu melihat kita. Ayo, kèrèmè terros ghânjhârân, dârâ polong è sowarghâ kaulâ ghu, amin. Mènabi bânnya' sè sala, buwâng. Sabâ' èsok-sok-sok. Da' ma kadar. Sè bâ'-jhubâ', buwâng. Kèng mon sè ghus-bhâghus, khud. Khud ma sofa. Sè ghus-bhâghus, pondhut, kèbâ molè, kellonè, paso' ka atè, sersep, amallaghi. Mandhâr dhâddhi èlmo manfaat. Demikian yang bisa saya sampaikan, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bânnè ajunan, ghi. Cè' cangkolang. Jhâ' molè, yo. Jhukemmè. Mayu du'a ghâllu, rè patèn rè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات في هذه الساعة هدية واصلة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وخاصة إلى من اجتمعنا هاهنا بسببهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مداخلهم ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة. واجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.